Trending glass churi nahari naithok naithok. Norok boro pai naina muchungkha video no paisa jora naidi. Trending churi pai twi phaikha ang bo. Viral churi, Kashmiri churi thwkmo. Marung suka nahar gari wngmaio. Khadimo juta nailainai tabuk hwnkhe eko. Khanai khairi rikha han tu bendi khai. Nahari soikha ano. Nono sari kaham, tabuk hwnkhe sari noni kisa nongkhorno nai tongo. Nokmang seleka hinwi. Nahari talka botroi thaimani bwrwi kwchwng wngwi dunuk tongkha. Hwnkhe tabuk nongkhor gana. Kali hamani khapon su juta kari bo bini hala tikhlai twi phaikha. Juta rok le tei tamo suba. Agano mono mono kajakya. Bo wngko tamjani mothor maya hai wngtongkha bo. Kisa wngko start naya hai ta. Hwnkhe amono tabuk swkang chwng wngko thangnai. Motor stand o thangwi swlam rigwna, scooty swlam ribai se. Yang kisa himnani hinwi nai nongkhormani ta kisa healthy wngna nango sori rok ekdom ang sori kakha ekdom chajakya. Hwnkhe aphuru kisa phungo bo himna rok somoi kwrwi hwnkhe phung ai khe duty ma thango. Khe bagwi tak sari rok haino kisa himna hinwi nai tak thana hinwi nongkhor nai tongo. Thang wngkha juta kaisigwna. Tabuk hwnkhe motor stand o sok paijak. Bini o scooty ni tamjani manwi painani bagwi nai tongo o jaga o tabuk. O scooty no bo bwswk ma swlam lai semya. Tabuk paina nai tongo. Eko to thangjak lama se bariya bo thangya hwn tongmani. Toilet no naigwna. Tamjani paina nang. Tamjani paina tong. Tam pain bwswk ba? Ha? Manwi paina nangwi paikha. Tabuk hwnkhe swlam rwnai. Omo tampu Star Plus tei hwn tampu. Star Plus, sorry. Tabuk swlam rigwna manwi khe paikha. Alka o bothrai thaijak. Robon ma, robon jak hai tongkha. Oro mar wngwi nai. Sijagwi tongkha. Kosom wngwi. Bai, Star. Tam rok khain khaina nang bai samya he. Nde. Tam rok tong. Oro. Swnamna haijak. Kan time nangno. Swnamna tabuk. Bwjan late no. Khuluk sibai khe tam jani. Bodi khe jani khuluk manya. Was mano. Marung suka nahar gari wngmaio. Kon laio. Uncomfortable nangjak ta. Tabuk hwnkha khe scooty swlam bai nai o gana o no, motor stand o ta jaga o scooty swlamma gana o no kaisa mo restaurant kwtal da kwcham da saimanya khel khaijak ya age rogo to nugo hai phano hapjak ya ta hwnkhe tini hwnkhe ah jaga gana o no swlam kha hwnkhe ba mane scooty swlam kha hwnkhe ba gana o kisa haino cool drink rok phano nwng thalaiya hinwi nai cold coffee rok phano nwng thalaiya hinwi nai naitongmani emni to kunu amswk. Chaya haino thanda rok se nwng thana hinwi naitongma ta tam nwngna hinwi. Khe norok naitongni vlog no paisa jora nukgana. Abo o jaga o order rina hinwi naitonglaio. O jaga o puila hwnkha khe baire o pura background naithok hai tongo do kisa. Hwnkhe abo se mane hadwlwi ekta belai lama gana ni bagwi hwnkhe puila se hwnkhe chwng aro kisa achukgwi nai photo rok ekta bujak laikha hwnkhe tam chalainai hinwi nai o jaga menu nai naikha. Mane chwng kunu chanani bo plan kwrwi kunu chanani hinwi thangma bo ya restaurant thanani thangma bo ya. Bo scooty swlam rani thangmani gana o nugo hwnkhe ba waisa phano explore khaijak ya hwnkhe ba bobo hai rok hinwi nai habwi nai hinwi nai hablaimani eko. O jaga eko. Order rina thangjak o jaga thanda kai baire o. Sudden plan se do chini amo. Omko scooty swlam rwna hai mase. Ta kisa o jaga cafe, mane cafe bolte mo to restaurant haino. Baire o kisa mo hai khe setup khaijak ta. Aro kisa thanda wi tongo hinwi nai. Haino kisa cold drink rok simi coffee rok nungwi thana hinwi. Khailai manta. Tabuk hwnkhe iko bisingo hablai order rok ribaikha hwnkhe ba. Ah jaga kisa bairo photo rok bujak koi ta hwnkhe bisingo habwi nai. Iko kaisa cold coffee simi order rio chwng kunu phano chaya, kunu nwngya, just kaisa cold coffee simi nalaikha. Amo tamoni bagwi hwnkhe kisa explore khainani hinwi thangmani se do kunu chanani rok. Amtwi rok mane planning sara ta hwnkhe chana muchungya emne hwnkhe bahai phano cold coffee simi kaisa nawi nai phailaikha ah jaga belai kheno manwi expensive, expensive mane menu o ta. Game to chana muchungya hwnkhe ba naliya rang rok magwnang hinwi nai haino cold coffee simi kaisa nwngwi phailaikha kisa photo rok bujak koi phailaikha ta. No sari kaham. Tabuk hwnkhe town kisa thana hinwi nongkhorlai tongo. Yango ma bo tongo, hai tongo. Tongo. Chwng khoroktham no thana nai tonglai. Chehara rok sitra bai sukha. Mairok bwsa jabrok rong tongo su. Ili khachogwi man tonjakmani. Lama hamya wngmani ba ba ba. Town o sok pai nai sa. Khadimo juta nailainai tabuk hwnkhe iko hablai tonglaio, hablai nai tongo. Iko. Oro kwtal khulukmani habya kuwaisma tini hapnai gana. Habwi nailai gana. Juta kaham rok da mano. Waismani habya ko jaga tini no first. Tabuk hwnkhe o juta kaisa naithokjagwi nai iko choice khai nai tongmani. Actually khe o vlog hwnkha hwnkhe kisa balokjak se omo o chwng nana songni para o thangya swkangni vlog se do aphuru iko omo aphuru juta nailaimani chwng khadimso hwnkhe wngkha vlog rwnani somoi maya wngwi tongkha koyek din, video rwi maya wngwi tongkha. Khe tabuk hwnkhe iko nawi nai nongkhorlaikha norok nai tongdi ang norokno tini Kashmiri wngkha trending glass bangles amo bo jaga paino ang phunukha do location tabuk. Ah jaga hwnkhe teisa ang kom wngjago ta. Ang pura horkas pura guriwi naikha amo aro pura jotono dam dam mamang soita oi se wngkha 150 teka rok sao, 100 teka rok sao. Hwnkhe o jaga hwnkhe teisa kom price khe mano ta. Hwnkhe tabuk joto manwi rok paiba kwbai ang aswk yang yang hapma rok video khlaijak liya. O dogan bo jaga o hwnkhe norokno ang sasinai ang aphuru video khlai thangjak liya ta. Hwnkhe omo hwnkhe ang video mix khai se saplwi risi do o churi paimani rok. Hwnkhe obo hwnkha hwnkhe wngkha tamo sanai Sukuntola bisingo kaisa Sukuntola market o ri dogano kaisa wngkha kwrwi deba, moti hai wngkha jewellery manwi rok phalmani je wngkha cosmetic hai ta mane bwrwi rokni o je churi mala nail polish omo rok je phalmani dogan kaisa ah kwcharo Sukuntola market kwcharo tongmani jaga o no paio. Hwnkhe o jaga o hwnkha hwnkhe pura bokhon, wngkha bokhon kaisa o 12 ta mano ta, hwnkhe 100 khe nao borok. Hwnkhe oino jaga o bo ang swngwi naikha, wngkha pura horkas o pura no guriwi swng naibaikha, aro hwnkhe dam dam. Thepsi dam dam sao pura kisasa rok se o wngkha chunki gwnang kainwi, hwnkhe wngkha churi soita kwcharo rijak rok se 250 rok sano, hwnkhe oro khe teisa ang kom khai manjakha. Trending churi paitwi phaikha ang bo. Viral churi, Kashmiri churi thumo. Omo se ang ka naiman hwnkhe tei khe chikon si do size. Borok ri rohor kanwi ko kotor. But hai phano wngkha bwla. Bainai jat bwla glass ni. Kisa kotor no nang kanan bagwi. No naithok bai khe comment khai sari. Komo khai tei kaisa colour, duita colour tu ang. Kaisa wngkha deep purple hai, tei kaisa yellow colour. Khanai khairi reka han tu bendi khai. Naithok sukha. Purgana kham. Tokar pugan ta khaigre tak sukuru gare. Nari na chwrai rok khe cartoon nai tongo bo. Khanai bo dui bendi khajak. Nongno phunukha no bini chehara. Yang na hari soikha ano. Dui bendi khanai khajak. Cute wng tongkha le, yang nahala. Khwnai malis khai rw hwnkhe ba mo khai rwi ton rwkha tei. Dui bendi khe.